Hambai jotono. Puila media person no tini chwng chini central ni TWF ni wngwi chini madam no lamsogo. Tamni hwnkhe chini sara Tripura ni bagwi samung tangna bagwi chini bwrwi rok no kwrak khe tisana bagwi chini TWF ni central ni chini madam Monihar no president chongwi rijakmani bisingtwi tini no bo first o jaga o chini 35 Krishnapur o yapri riphaio tei visit khaiphaio. Aboni bagwi bono chwng tini belai khe borom rwui chwng bono lamsogo. Belai hambai. Chwng tini chini 37 Kalyanpur o thanai election o je batainai chini Tipra Motha ni wngwi, chini madam bo working president agi tongmani, tabuk hwnkhe TWF ni bo president wngkha, aboni bagwi chwng bono belai khe kha kuphur bai lamsokha tini chini Maharanipur ni party office o. Tamo hwnkhe je bini working president tongphuru je samung rok, je samung ni activities belai kaham, aboni bagwi no sara Tripura ni borok rok tai chini bubagra, chini madam no bono teisa bini jeta designation no upgrade khai bono tabuk TWF ni president swnamjak. Aboni bagwi chwng belai khe khusi, chwng je thangnai o je bo bataimani o kendro ni wngwi belai khe khusi wngkha chwng bono. Jotono hambai.